te a Piculetica. Va, Ostemin Pedersen, va Pedersen, Matej Mikuletic. Pedersen, Matej Mikuletic. A na torca che vedeva proprio un'enorme parte centrale parziale.